saanud kirjelda oma tänast enesetunnet sõidus? Ei, enesetunne oli täiesti normaalne. Arvestades seda suvist ilma ja talveriietega ringi käimist oli kõik väga okei. Kas ilm võis täna mõjutada sinu sõitu ka või olid sellest üle? Ei, absoluutselt ei mõjutanud. Et kõigil olid võrdsed olud ja oma viga kui ära ei kannatanud. Et minule... Ma ei sõitnud kehvemini kui sprintidistantsil. Rahviminuteid kogunes sul kokku 3. Kuidas oma laskmist kirjeldad? Enda keskmine. Et ei midagi ekstrat, aga väga suurt põrumist ka ei olnud. Et 3 on minu kogused aastat kokkuvõttes väga normaalne. Kuidas sa võrdled enda enesetunnet tänasel võistlusel ja ülejäänud võistluste ajal, mis sa oled siin MM-il teinud? Õnneks on see jaanuari keskelt niisugune kerge ülesmäkke minek on nagu jäänud pidama, et ei ole kehvemaks läinud. Kui vaatad nüüd edasi meeste teatevõistlusele, mis mõtted on? Ma usun, et noored poised on väga täis ja püüan omalt poolt kuidagi neid aidata. Nüüd on kõik individuaalsed distantsid läbi. Kas sa ise oled rahul MM-iga? Ei, rahul ei saa jääda, sest et... Sprindivõistluse esimesed klamades 2 trahvi, nagu nendega ei ole üldse rahul, et ülejäänd on niisugune täiesti keskmine, et see esimene tiir, mis on kogu aeg kaumistuskipiks mul on nendel võistlustel, et see kord oli ka see kord.